Hlutverk hjúkrunarfræðinga á G3 mjög fjölbreytt. Við tökum á móti mjög breiðum sjúklingahóp og sinnum mjög mörgum verkum, svo sem forgangsflokkun og við sjáum sár, gifsum, brot. Við tökum á móti fólki sem hefur lent í heimilisofbeldi og líkamsárásum og slysum, minniháttar, óhöppum og meiriháttar. Eitt af mínum hlutverkum hér á G3 að taka á móti fólki sem hefur lent í líkamsárás eða heimilisofbeldi. Þá tekið á móti því fólki annaðhvort með sjúkrabíl eða í gegnum forgangsflokkunina. Við hjúkrunarfræðingar veitum þá fyrstu sálfræði aðstoð á staðnum þegar fólk kemur og við myndum áverkana sem ef einhver sjáanlegir áverkar eru. Við fræðum líka fólk um þau úrræði sem í boði. Við bjóðum upp á áfallahjálp hjá áfallateymi Landspítalans og við sendum alltaf tilkynningar til barnaverndar ef að það eru börn í spilinu eða börn á heimilinu. Tíðni ofbeldis í nánum samböndum því miður mjög há og við sjáum nánast daglega fólk hér eftir annaðhvort heimilisofbeldi eða líkamsárásir. Og við erum að vinna bættum verklagsreglum í móttöku þolenda ofbeldis, heimilisofbeldis og erum að reyna að innleiða það bara núna strax eftir áramót.